ISIS hryðjuverkasamtök Súnita steipa Írak í grundróða. Eitthvað þessa leið hljóða fyrirsagnir mestrænda fjölmiðla þessa dagana. Þeir stilla átökunum í Írak upp sem ágreiningi milli fylkinga múslima, Súnita og Síta. En hér virkilega trúarbragða stríð að ræða? Við viljum skoða þessa spurningu aðeins nánar hér í fréttaskýringaþættinum og bjóðum ykkur því hér með góðan dag. Margir íslam sérfræðingar flokka ISIS hryðjuverkasamtökin ekki meðal sannra Súnita. Margir ganga meira sér svo langt að telja það alls ekki til múslíma. Ástæðin fyrir því fyrst og fremst hegðun þessa fólks. Undanfarið hefur hópurinn birt minnsk netinu þar sem þeir státa sig af ýmsum hryllingi sem þeir hafa fram. Einu myndin sinni hryðjuverkamann sem mýtur lifur, annað sinni hryllileg morð á 1700 írönskum stríðsföngum. En eitt sinni súnískan prest, Myrtan, sem ekki vildi sverja tryggð við ISIS hryðjuverkasamtökin. Konum nauðgað og Sítar drepnir handahófi. Íslam sérfræðingurinn, Dr. Kevin Barrett, segir að með þessum gjörðum brjóti þeir gegn allri kenningu múslíma. Hefð íslamista byggja á umburðarlyndi, gagnkvæmri virðingu og friðsamlegri sambúð á milli mismunandi fylkinga og trúarbragða. Enn fremur, segir Dr. Barrett, í Íslam ofbeldi bara beitt sem síðasta neyðar úrræði. Íslam fræðimaðurinn Dr. John Andrew Morrow lýsir þessu samhengi á eftirfarandi móta. Hér kemur tilvitun. Margt sem kallað jihad, þar að segja heilagt stríð, og ekki rætur að reykja til Íslam. Sér lagi þegar litið er til þess hver fjármagnar það, hver styður það og hver stendur á bakvið það. Vestræn öfl hafa langa sögu að beita jihad, bardagamönnum og íslamistum fyrir sig til þess að komast á sinni eigin heimsvalda stefni. Oft trúa fótgönguliðar því að þeir séu berast fyrir Ísland. En við nánari átugun sér maður að þeir ganga erinda ofnarins. Til við þum líkur. Múslímski rýnirinn Zaid Hamid gengur svo langt að segja að þessir hópar últra afgassina séu að grafa undan friði í Pakistan, Sýrland og Írak, standi utan allra samtaka íslamískra hópa og stundi meiri sé að stríð í nafni sionisma og heimsvaldastefnu sem berist gegn Íslam. Dr. Barrett útskýrir að þegar með innrás bandaríkjamanna í Írak 2003 hafi verið unnið því að eyðileggja landið og öll Miðausturlöndin með því að etja saman þjóðflokkum og trúarbrögðum. Í tengslum við þetta var það síðan bandaríska hernámsliðið sem hamraði á útbreiddu myndina af Sítum gegn Súnítum með hjálp sviðsettra hryðjuverka árása. Kæru áhörendur, það hefur alltaf verið reynt að skapa trúarlegar andstæður til þess að sundra heiminum í ósættanlega andstæðinga. Þegar fólk sem lifir sátt og samlindi, þrátt fyrir mismunandi trúarbrögð og heimsýn, myndi auka stöðuleika í þessum heimi. Því augljóst orðið að valdhöfum þessa heims alls ekki andum stöðuleika og frið, hefðu þvert að móti aðferðafræði, sundrungar, eðlíkingar og haturs. Því alltaf þegar þessar elítur hafa orsakað nægan ófrið á einhverjum hernaðlega mikilvægum stað, kannski komið trúabrögð, stjórnmál eða viðskipti ófriðnum að stað, hefjast þar leið hinn svo kölluð mannúðilegu stríð USA og bandamann þeirra. Niðurstaðan fyrir því að þessi lönd og íbúa þeirra sem ætla að vara bjarga og myndir ringur reið undantekanlegust, hræðileg og þjóna eingöngu valda elítunni. Hafiði augun opinn og kom með okkur upp um þessi hryllilegu og sviksamlegu atburði. Horfið einnig á stuttmyndina, hvernig virka nútíma stríð til þess að skilja enn betur það sem hér líst. Og dreifið þessum mikilvægu upplýsingum. Verið sæl.